Feqîr û jara bigire. Rebbil Alemîn çi dibêje? Wema tunfiqu min xeyrin fehuwe yuxlifu ve huwe xeyrur raziqîn. Xwedê Teala gotî her sedeqek, her xêrekan biden bo Xwedê illa Rebbil Alemîn dê cihê wê êka bi xêrtir danit. Qanûna îlahîye, qanûna Rebbanî ye. Xwedê Teala dibêje te qanûnê sedeqê eve ye, sedeqekê tu bide, ew sedeqe belaş naçe def Rebbil Alemînî illa dê bo te tijî bit. Ka çawa ev rûke tiştekî vê gavkê tu tiştekî bilind ke li esmana dil erdî kevit. Boçî? Qanûna cazibiyetê ye. Tişt xwe li esmana nagirt illa dikevte erdî. Ev qanûna heta qiyametê ya may. Îden qanûna sedeqe digel Xwedê dibişte te ew sedeqa tu didey, ew rub'a tu didey, ew dînara tu didey, ew hezara tu didey illa dê Xwedê Teala bo te bedel veket êka çêtir û baştir. Gelî bisilmanan ev rûke di nav vê ummetê de me nimûnit Merdînî zala me hene an ne? Belê teyn bez kiteka geleka kêm e. Gelî xişk û bira Silêman Racihî çi bit kêm kesa navî gulê bitin. Êkî ji dewlemendê dinya ye. Êkî ji dewlemendê dewleta Erebistana Siûdiye ye. Zengînê êkî dewleta xwe xirê. Serweta wî teqdîr kir 7 milyar û 400 milyon dolar. Piştî hisa eyalê xwe dayê, eyalê xwe safî kir iş mîrasî, malê dî xir kira sedeqe fî sebîlîllah. Iş bilî meşarîa 2750 benqit ehlîl dewleta yî teyn. Xir kira sedeqe fî sebîlîllah. Bîstane kira sedeqe gelî xişk û bira bîstanê wî 200,000 dar qesp pê dabûn. Salane 1200 tane qespa jê derdketin, dane meşarî'et xêrê, dane feqîr û jara, il dereca hezarê hate dereca sifrê, bes ne bo dinya xwe, bo axireta xwe, bo razîbûna Xwedê Teala, zane dinyayeka bêwefa ye, hindî tu kom key xilas, li eza per damir nêra bo xilas malê te faydê te naket, çi bi dinyayê faydê te biket, çi dibi te bikite di vileka xwe ji de parê te, çi dibi siyareka law tu bîne bin xwe, çi dibi cilk û cil û berkê tilaw te hebin, çi dibi ter û xwarineka xweş tu bixwî, bes feqet tu mirinê bibînî xilas. Mal çû, eyal çû, siyare çû, vile çû xilas, bi tenê dimîn di emelê te. Te bi xwe dinyayê kirî. Xwedê Teala dibêjit ma indekum yenfed we ma indallahi baq. Ew te li bi tewa de xilas namînit. Wellahî malê te dê çite destê kî dî de. Wellahî siyara te dê çite destê kî dî de. Ew xwarina tu dixwî pîsatiye namînit. Eyalê te piştî te dê şîken xilas kes kesekî haş te nabit. Bes ewa tu bi xwe tehwîl key dev Xwedê. Xwedê Teala dibêj dê bo te mînit heta qiyametê. Em dua ji Xwedê dikin Xwedê Teala me hejî rehma xwe bînitin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين استغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. قالي خشك برايد بصرمان أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه بجد حديث يا صحيح ده بخاري هاتي پیغمبري عليه الصلاة والسلام قلت ما من يوم يصبح فيه العباد إلا ملكان ينزلان. قلت روجك سر عبدي دو بيت خارم إلا دو ملكة العسمانة نخار فيقول أحدهما اللهم أعطي ممسكا خلفا ويقول الآخر اللهم أعطي ممسكا تلفا. قلتنا ملكتك دعابو في عبدتك ملكتي دي نفيدال في عبدتك أبي دعابو تكد بجيت يا ربي تبداوي كسي أو كسي دستي فكيدي بفقير وجارة يا ربي أو كسي خيرات كت يا ربي تو خير قلبك يا ربي تو توفيق يبداي يا ربي تو رزقي بحلال زيادة بكي يا ربي خير شمال خب بنتن يا ربي تو تجارتي خير وبركتي بخير. قلت ملكتي في دعاء بكت ملكتي دي دي بجت دي بجت اللهم اعطي ممسكا تلفا يا ربي مال خو پیچ کت و دنیای و و خیر و خیرات پی نکد و دستی وی گرتی یا ربی تو نده یا ربی تو ریکاله بگری یا ربی تو رزقی جه زیده نکی یا ربی خیرش مال خو نبیند یا ربی مال خو بخوب دتا درمان بخوب دتا عطل هر سيارة يعطل بت حتى سيارة شيكت سبلت عطل بت حتى سبلت شيبت ثلاجة عطل بو حتى ثلاجة عطل بو مجمدة بيج بو يا ربي مال خو خيرجي نبینتن. وملكته قالي خش كبرت دعاية قبل قالي بصرمانة أفروكا أف مالت لبتدا هيتو الشيخ خيرجي بيني مالته وعيالته خيرجي بيني قالي خش كبرا مروفي مرد مروفي صفة الجود دف بتن دي بيني وكي يقول لك وجشع أف قول خلق. Hem wextî bera çi dê bên bêneka xweş jê hêtin. Wextê êk vê gulê dizitin kes nabê kes nabêjitin bêhna filan kesê hate dizîn. Ne gul berze bû. Ev kesê ev sifetê xwe yê mezin li def wî hey gelekî bi qedr û qîmet e li def xelkî. Xel hejê diket, xel dua bo diket. Gerî bisilmana dinya faydê mirovî naket. Xişk û bira axiret faydê mirovî diket. Xwedê neket, Xwedê neket te hebit û meleket nifrîna li te biket. Hişyarî xwe bî, malê te faydê te naket, ew malê ev riket û xêr û xêrata pê nekeyî. Ev riket çend mirov te hene mirovê te mihtac in. Çend kes û kar te hene mihtac in. Çend cîranên te mihtac in. Çend feqîr û jar tu dibînî mihtac in. Têne ser mewaqia, têne ser pêça. Dilê te nagire tu biçî destê yekî bigirî, dilê te nagire tu sedeqekê bideyî, tu mihtacî yekî biqetînî, ew mal bo çi ye? Ew mal ev rike dilê te pê mirtah nebitin, wellahî wellahî axiretê jî tu pê mirtah nabî. Çimkî ev malê te tu bi dest Xwedê Teala dete te û tu xêr û xêrata pê nekeyî û bexalet destê te dilê te bigirit û destê te yê girtî bit, hişyarî xwe bî. Geleka geleka mal girt mal girt dima hîkê heta pêt wan bûyne cot. Şînî zanî mirin ha şînî gotî malê filan kesî bo bizivirînin, erdê filan kesî bo bizivirînin. Fayde naket Pêxember eleyhisselat weselam bijît ew xêra ew xêriya bi qedre li dev Xwedê ente en teteseddeqe we ente sahîhun şehîh. Sahîhun şehîh çi mane ye? Ye'nî tu yî serxwe, tu yî saxlem, leşeke sax te heye û tu hez dinyayê bikey. Tu bizanî dinya xweş e, tu hez key wekî em ê kesa bi malê xwe xweşe bibî. Bes tu tefzîla axiretê bikey ser dinyayê. Tu bizanî dinya faydê te naket. Tu bizanî wextî perda mirinê rabû, xilas kesa ti faydê te naket. Te dahne di qebrî de, bi tenê emelê te dê te di qebrî de digel te. Û tu hizra wî qebrî bike ev rûke, tu wî qebrî bi xwe xweş bikey, dê Xwedê Teala tewfîqa te det. Xwedê Teala dê bereketê xite malê te, dê bînî dinya xira te ye. Gelî xişk û birayê bisilman, ez dê xutba xwe bi dimayê kînim ser qisseteka ecêb, ser hatiyeka ecêb ya muesser ser kesekî dewlemend û merd, mirovê merd û xwedêniyas. Guhê xwe bidine birayê xwe, dilê xwe hişyar ken û guhê xwe veken, guhê xwe bidine birayê xwe. Gelî xişk û bira. Êkî ji dua te dibêjit rojekî min mihazerek xwend mizgeftê ve min ser behsî sedeqê kir û fedlê sedeqê û xêr û xêrat û merdîniyê husnul xatîme su'il xatîme kir. Min behsî dimayeke can kir bû kesê xwedê niyaz. Gotî xutbe mihazereke xweş bû. Gotî piştî mihazere min xilas kirî. Gotî kesekî qesta min kir ez wî kesê niyaz im. Ehlê xwedê ye. Ehlê sîqatî ye. Mirovekî xwedê niyaz e. Got hate def min hate destê min. Got gote min Seyda ya Şêx te boçî bo bisilmana behsî babê min nedikir? Te boçî behsî mirina babê min nedikir bo bisilmana? Got min got Xwedê bira me ez nizanim babê te mirî xêr e. Gotî sehbeta babê xwe bo min kir. Got gote min Seyda babê min kesekî xwedêniyaz bû, ehlê mizgeftê bû, ehlê Quranê bû, ehlê sedaqa bû, destê feqîr û jara digirt, xêr û xêrat kirin. Gotî kesekî gelek gelekî merd bû gelî xişk û bira. Gotî Subhana Xwedê Teala wisa hez kir êşa giran xwe li babê me da. Got babê xwe me bire xestê, babê me bû term. Got em bihêvî bûn ji doxtora xilas. Gotî doxtora em bihêvî kirin ji babê me. Gotî em li ser serê babê xwe, em di haletekî mirinê de. Got çavê babê me digirtîne wekî termekê li be singê me. Got seht kemê derî vekê devê babê min herikî. Allahu Ekber! Babê me kelexekî miriye, devî herikî çi dibêjit gelî xişk û bira? Gotî wesfa biheştê diket. Yê behsî biheştê diket. Allahu Ekber! Gotî wellahî keennema babê me nav biheştê têt û çit wisa wesfa biheştê bo me diket. Ka çewa pêxemberî gotî aleyhissalatu vesselam. Gotî keennema kîtaba Îbnul Qeyyim ya tlepî de Hadîl Erwah îla Biladil Efrah ka çewa behsî biheştê diket. Gotî wisa babê me bo me behsî biheştê diket. Gotî em teecîb bûn, me kire girî keyfa da. Gotî sister hatin, doktor hatin, heta mudîrê xestê hat. Se serê babê min rast ya. Gotî hind keyfa me hat ku babê me behsî biheştê diket. Gelî xişk û bira gel hindê. Got babê min çavê xwe vekirin. Got wextî çavê xwe vekirîn got keyfa me pitir hat. Em nizanîn em kîne girî bi halê babê xwe ku behsî biheştê diket an jî em kîne girî ku babê me hişyar bû. Got rasan babê me gotî we xêr e. We xêra eyalê min, hing bû dikine girî, hing bû zelamekî dikine girî, xelkê biheştê ye. Got hing bû min dikine girî ez xelkê biheştê me. Gotî di gelên dî gotî nûr, nûr, ronahî, ronahî, wucûhun aleyha nûr, ronahî wecihekî bi ron bû min hat. Wecihekî bi ronahî bû min hat. Wellahî ez xelkê biheştê me. Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Gotî gel hindê babê min xatira xwe ji vê dinyayê xwest. Ya Rabbî em dua ji te dikîn tu husnul xatîme bi rizqê me hemiya bike ya Rabb. Vê dumayîka can tu bi rizqê me hemiya bike ya Rabb. Ev e çi hat gelî xişk û bira? Iş merdînî hat, iş xêr û xêrat hat, iş sedeqa hat. Dilê xwe veken gelî xişk û bira, xêra biken, destê yek birin, bigirin da Xwedê Teala jî destê we bigiritin. Ya Rabbî em dua ji te dikîn dumayê tu me hej rehma xwe bînî ya Rabb. Tu tewfîqa me bidey bo taet û îbadetê xwe ya Rabb. Ya Rabbî em dua ji te dikîn çawa te wisa em malek ji malê xwe kom kirîne ya Rabb wisa tu me gel pêxemberê xwe li beheştê kom bike ya Rabb. Ya Rabbî em dua ji te dikîn tu exlaqê merdînî bi rizqê me bikey. Ya Rabbî tu sifetê el cûd wel kerm bi rizqê me bike ya Rabb. Ya Rabbî tu gunehet me û dey babet me û xwişk û birayet me û eyalê me bixefilînî ya Rabb. Ya Rabbî tu berê van cehla bideye mizgeftê. Ya Rabbî tu berê van xişka van bira bideye taet û îbadetê wan ya Rabb. Ya Rabbî tu berê van xişka bideye cilkekê şer'î. Tu berê em bideye exlaqî. Tu berê em bideye kefîk û hîcabê ya Rabb. Ya Rabbî em dua ji te dikîn tu rehmê bi mirîd me bibey. Ya Rabb tu rehmê bi mirîd me bibey ya Rabb. Ya Rabbî tu şifeka acil bi nesaxit me firê bike ya Rabb. Ya Rabb her kesekê nesax em dua ji te dikîn ya Rabb tu şifeka acil bi firê bike ya Rabb. Ya Rabbî xizmeta vî nesaxî bike, Ya Rabb tu derecê li beheştê bilind bike, Ya Rabb. Ya Rabbî em dua ji te dikin ew rehma te li me barandî, Ya Rabbî bi te sebebê hindê xêr û bereket nav miletê me derkevin, Ya Rabb. Ya Rabb em dua ji te dikin tu dergehê rehma xwe bo me veke, Ya Rabb. Bo vî miletî û hemî miletên misilmanan veke, Ya Rabb. Ya Rabb em dua tîfaqî bo vî miletî dikin, Ya Rabb miletê me miletekî bi tîfaq bit, Ya Rabb. Ya Rabb miletekî pêşkeftî bit, Ya Rabb. Ya Reb alay vî miletê di nav Umemul Muttehîde bilind bit ya Reb. Em jî bigihene hedefa xwe wekî her dewletekî ya Reb. Bindestî bila bes bit ya Reb. Ya Reb em dua ji te dikîn yê xêra me, dînê me û miletê me û exlaqê me bivêt. Ya Reb tu derecî li tu derecî li beheştê bilind bikey. Tu dergehê xêr û bereketê bo vekey ya Reb. Ya Reb yê xêra me û dînê me û miletê me û exlaqê me û feqîrê me nevêt. Ya Reb eker xwe nezivirot tu balayî ji me û dînê me û miletê me vekey ya Reb. Ya Rebî tu duayê me qebîl bike ya Reb. Ya Reb her kesekî mihtay xwe mihtacî me kirî em dua bo bikeyn. Ya Reb eve me dua kir. Ya Reb tu duayê me bo wan qebîl bike ya Reb. اللهم امين يا رب العالمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين واعلو كلمه الحق يا رب العالمين اللهم امنا في اوطاننا اللهم امنا في اوطاننا اللهم اجعل بلدنا هذا بلدا امنا رخيا رخيصا وسائر بلاد المسلمين بحفظك وكرمك يا اكرم الاكرمين هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين واقم الصلاه ولذكر الله اكبر والله.